Hora samanginang pajupang hitam muse di channel YouTube namion marhite akka pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita di pangaradiota tuturpuk jamita di hari Minggu nanang si patol hasota songoni nang di jamita partangyangan jalan nang di ruas ni huriape anggiat bui mangrupi hita manjalo jala mangatusi hatorangan ni si parjamita na tatangihon di jamita pertangyangan songoninang di jamita di hari Minggu. Di video namion nang patol hasun nami tu hita, pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 10 November 2020 hata ni debata naga jamita di hita ima sian buku ni si Musa napalimahon 5 Musa bin 2 ayat pitu sahat ro di ayat 10 posrohanami nungata jaha turpuhi alahami pe hujahami do turpuhi lobisian tulu hali baru hupa husor hami dungi pe hululu hami akabuku naboi mangurupi hatorangan na hupatol hasami na mungkin boi mangurupi hita. Na berjulu oma buku nisi Musa na parpudi. Na nisi nurat nisi Musa. Nakpe di buku 5 Musaon. Manang diguari Deuteronomi. Manang ulangan di bahasa Indonesia. Dan apalah sudibi di surat si Musa. Termasuk ma di bagian hamamatena ujung ningoluna. Alai tonglo dibaen goar ni si Musa ala sangat situtudu goari memiliki otoritas, memiliki power dalam tanda kutip tersendiri bagi para pembaca. Jadi di turpuk tahun didok ulangan di terjemahan bahasa Indonesia manang sian bahasa aslina di terjemahan songon terjemahan harfiah ulangan mengulangi kembali peristiwa-peristiwa akka napina tolhas ni si Musa di perdalanan ni bangsoi akka masa di tonga-tonga ni bangsoi akka poda na arga si peopon nasida ima bangso Israel meluidok diulang boidui merlapatan nasala alai boidui merlapatan patakason. Anggo di buku ulangan manang 5 Musaon muluadok pihak kana masa di saritahom muse manang dipertegas kembali dan ala nasala. Alai menguatkan makna mempertegas kembali maka harus diulang untuk mengingatkan songon nadidokna ingatan itu tidak setia. Supaya ingatan itu, memori itu terus memutar kenangan-kenangan yang indah perdalanan ni bangsa Israel di pandonganion ni debata. Ima huida hamina parjulu. Na paduahon takas do taida di turpuk taon dina di paboa musetu nasida asa di ngot nasida pambahanan ni debata. Mereka perlu melihat bahwa yang terbaik telah diberikan Tuhan bagi mereka. Memang dalam iman kita harus selalu mengatakan bahwa Tuhan selalu memberi yang terbaik. Yang terbaik diberikan Tuhan senantiasa bagi umat pilihannya Israel, tetapi itu juga menjadi janji manis bagi kita dalam Kristus bahwa yang terbaik selalu diberikannya bagi kita. Dilehon dutu hitana dengan ima Kristus Yesus. Kalau bagi bangsa Israel dinasida di perdalanani imatano nama cayuli na pinasahat ni debatatu nasida. Itu adalah yang terbaik. Tetapi bagi iman kita sekarang yang terbaik telah diberikan Tuhan adalah Kristus. Yesus Tuhatta nong dipasahat tuhita. Lahomanubus dosata. Inilah yang terbaik. Nah mengihut taida memori mereka disegarkan kembali. Supaya setelah engkau hidup tenang. Dung denggan perdalanan di ngolum. Dung denggan ngolum sigano pari.
sotung lupa ho tu debata. Karena dalam hidup selalu ada penderitaan, ada proses menuju suatu hidup yang lebih baik. Mulai dok aka istilah di bahasa Indonesia, sengsara membawa nikmat. Mungkin tidak persis seperti itu, tetapi ada masa sengsara yang dihadapi umat itu yang membuat mereka tidak boleh lupa pada Tuhan dan boleh lupa nasihat debata, sebab tanpa Tuhan mereka tidak akan mampu melaluinya. Ikon ingoton ni nasida do di hinamaul ni pardalanan ni bangsoi di parhorsihani mulai sian na ikon ditogihon si Musa nasida haruar sian perhatawanan Mesir dan terbahen nasida manal puhoni saluhutna dohut mangadupi nama sai saluhutna ia so ditiup debata nasida. Atong ingot matok tong debata sangon topik ni mingguta. Sebab penderitaan, kesusahan ada dalam hidup, tetapi dalam Tuhan kita akan dapat melaluinya untuk menerima satu hidup yang tenang. Dan setelah memiliki hidup yang tenang, ingatlah kebaikan Tuhan. Tu sido hidahami ditogihut terpuhon hita asa bangsa Israel toktong marningot segala yang terbaik telah diberikan Tuhan. Akan adu menggan nunga dilehon debata. Atong dung selesai masa penderitaan itu. Dung sonang ngoluni nasida sotung lupa tu debata. Sebab segala proses yang panjang ini hanya Tuhan yang tetap setia. Ido si ingotota di ahana masa pidingoluta sahat rodi arisa darion songon naidok ni si Samuel Ebenezer sahat rodi sadarion yang tetap setia dalam setiap penderitaan kita, kesusahan kita, kebahagiaan kita, yang terus mengiringi perjalanan hidup kita hanyalah Kristus, hanyalah Tuhan. Untuk itulah kita harus mengingat setiap kebaikan. Ale-ale na sumurung ima Tuhan Yesusi. Anggodongan ditadik kondo bakkeinin na. Ale anggo Yesus say diingot do. Karena porsea. Inilah yang membuat kita harus terus mengingat kebaikan Tuhan. Ikon ingoton ni bangsoi nadenggan na pinatupan ni debata Allah. Ia so debata na patupahoni na mandongani nasida saluhutna tang sahat nasida di ujung ni perdalanan naung didalani nasida jalan lunga sonang nasida di tano naung pinasahatu nasida ikon ingoton nasida do sudi pambahenan ni debata. Dalam istilah yang lain, tanpa Tuhan itu semua tidak akan tercapai. Namun dengan kehadiran Tuhan mereka mencapai suatu akhir dari perjalanan. Sekalipun kita sebut perjalanan itu adalah penderitaan, akhir dari penderitaan itu. Jadi di ngolu di jolma dong do hamaulon alai nama nogu hita di hamauloni di parukiloni debata do natok tong hot mandongani hita. Ingot ma hina denggan ni debata segala perbuatan baik Tuhan dan syukurilah itu dan juga berikanlah yang terbaik baginya. Dung dilehon debatana du menggan tuang soi semestinya pelehonon nasida ma pelehan na umarga ima roha doh pikiran nasida maradopon debata ima siulah honota dengan mengingat Tuhan, mengingat kebaikannya, sekaligus juga mempersembahkan yang terbaik dari apa yang kita miliki untuk mengingat kasih kemurahan Tuhan.